Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Kaum muslimin sidang dimaksud kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada subuh yang berbahagia ini dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Semoga apa yang diberikan oleh Allah pada pagi hari ini berupa nikmat hidup dapat kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Kemudian selawat dan salam tidak lupa kita sampaikan buat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik Bapak dan Ibu, kita lanjutkan kajian hadis kita, hadis Arba'in An-Nawawi, lanjutan hadis ke-24. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yarwihi an rabbih. Qala ya ibadi inni haramtu zulma wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Wahai hamba-hambaku, sungguh aku telah mengharamkan kezaliman atas diriku sendiri dan juga aku telah mengharamkan kezaliman atas diri kalian dan jiwa raga kalian semua. Fala tazalamu, maka janganlah kalian saling menzalimi. Imam An-Nawawi, Bapak dan Ibu, menjelaskan hadis ini. Perbuatan zalim, Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada diri mereka sendiri, kami tidak menzalimi diri kami sendiri. Ini zalamtu nafsi, kata Allah. Sungguh saya tidak menzalimi diri saya sendiri, kata Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa? Sehingga kita juga tidak boleh menzalimi baik Allah, baik diri sendiri maupun orang lain. Fala tazalamu, jangan kalian saling menzalimi. Imam An-Nawawi dalam kitabnya dalam kitab hadis Arba'in An-Nawawi ini sangat detail menjelaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga diri kita semuanya dari perbuatan-perbuatan yang tidak Allah sukai. Zalim ini terbagi beberapa macam, Bapak. Yang pertama, zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. Zalim kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu adalah kezaliman yang sangat besar. Syirik itu apa, Bapak? Syirik adalah menyekutukan Allah dengan selainnya. Menduakan Allah. Menduakan Allah, meminta kepada selain Allah, memohon kepada selain Allah, maka itu dinamakan dengan syirik. Maka ini adalah zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. Awak dia rasa kira Allah Subhanahu wa taala berterima kasih awak kepada makhluknya. Awak dia kesihatan dari Allah Subhanahu wa taala berterima kasih awak kepada makhluknya. Awak dia apapun diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala berterima kasih awak kepada makhluknya. Ini dinamakan dengan syirik. Karena yang patut kita berterima kasihnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah yang memberikan kita nikmat, Allah yang memberikan kita rezeki, Allah yang memberikan kita apapun yang kita inginkan. Jadi Bapak dan Ibu, Allah itu memberikan kita apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Kadang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di
Dah sebulan itu si pulang doa tak jadi dikabulkan ya Allah. Artinya apa? Awak bersuuzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Awak berprasangka buruk awak kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran apa? Lantaran doa-doa awak tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian awak menzalimi diri awak sendiri, menzalimi Allah Subhanahu wa taala. Pak Allah tidak dikabulkan doa awak dah. Lapai banyak ke Makkah dan jadi kabulkan doa Allah. Awak telah berseuzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Awak menzalimi Allah Subhanahu wa taala dan menzalimi diri awak sendiri. Apa tidak dikabulkan doa awak dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, tanya diri awak balik, apa yang menghalangi awak dari doa awak dan terkabulkan. Kemudian yang kedua, mana tahu Allah bagi awak rezeki, mana tahu doa awak tadi dibalikkan oleh Allah menjadi bentuk lain. Allah itu nak bagi awak minta ADG ada Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah tahu apa yang awak butuhkan. Awak minta auto jadi Honda ada Allah Subhanahu wa taala. Apa kau itu? Karena Allah tahu kalau punya auto awak sombong. Kalau punya auto awak, kalau punya auto tak terbagi dia awak pajaknya. Kalau punya auto banyak Allah yang mengetahui, sedangkan awak tak mengetahui. Makanya bersyukur setiap nikmat yang diagi dari Allah Subhanahu wa taala, dan pernah awak menzalimi diri sendiri dan Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang diagi dari Allah Subhanahu wa taala, syukuri. Dan pernah pula awak bersuuzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Bapak dan Ibu, ada bentuk lain diagi dari Allah Subhanahu wa taala terhadap doa-doa awak yang tidak dikabulkan. Ya. Awak minta rezeki, kemudian ketika akan jatuh di jalan kesalami awak, berarti rezeki nak minta tadi berupa keselamatan di jalan. Dialihkan kepada bentuk lain dari doa yang awak ucapkan. Jadi tak boleh awak menye-menye kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh pula awak suuzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh awak memohon-mohon, boleh awak menangi-nangi, memohon-mohon, meminta-minta kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi tak boleh awak menuntut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok awak minta harus tiba-tiba? Allah Maha tahu. Kemudian yang kedua Bapak dan Ibu, menzalimi diri awak sendiri. Banyak di antara awak tak sadar awak lah menzalimi diri awak semua. Apa bentuk menzalimi diri sendiri? Jauh awak dari Allah Subhanahu wa taala, jauh awak dari agama Allah. Jauh dari agama. Ini adalah bentuk menzalimi diri sendiri. Nampaknya bila awak menzalimi diri sendiri, bisalah di akhirat Bapak dan Ibu. Nak kakak masuk surga awak lah kira banyak dosa-dosa awak. Nak kakak masuk surga lah kira banyak seambatan dan tandu. Kenapa? Awak lah menzalimi diri awak sendiri. Bayangkan Bapak dan Ibu, Nabi Adam punya cie kesalahan, ya, memakan buah kuldi, ya, diturunkan dari surga bersama pasangan. 350 tahun. Apa doanya? Rabbana zalamna, ya Allah kami telah menzalimi diri kami sendiri. Cik-ciknya menentang perintah Allah, jangan dekati juga pohon kuldi itu. Adik dakoti je. Diturunkan langsung ke dunia. Berdoa sepanjang hari, sepanjang malam menangis taisa-isa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Sungguh kami telah menzalimi diri kami sendiri. Jikalau Engkau tidak mengampuni dosa-dosa kami, ya Allah, maka kami termasuk dari hamba-hamba-Mu yang merugi. 350 tahun baru dikabulkan doa.
Awak berumur 60 tahun itu akan dikabulkan doa. Kodoknya umat awak sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, adunaka bagi syafaat. Cintai Rasulullah, cintai diri sendiri, cintai Allah Subhanahu Wa Taala. Pokoknya berdoa, Rabbana zalamna anfusana, ya Allah kami telah menzalimi diri kami sendiri. Baca doa itu. Kalau awak tidak sadar kadang dengan ampunlah kerajaan kepada diri seorang. Awak dah menzalimi diri awak, dah menzalimi tetangga awak, dah menzalimi sanak saudara awak tanpa awak sadari. Kemudian tak perlu awak memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pernah lupakan dalam solat, Rabbana zalamna anfusana. Saya kurang-kurangnya itu saya doalah jadi memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau hitung-hitung salawat itu lebih banyak dari kesalahan-kesalahan umat terdahulu yang seperti Nabi Adam alaihissalam. Tapi itulah hukuman dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba yang melanggar, langsung ditampakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau gini kan tak nampak dah. Tak tampak azab Allah itu Subhanahu Wa Taala. Dipending saya langsung tu hari akhir nanti. Kemudian yang ketiga zalim. Zalim kepada makhluk. Ya, awak tak perlu boleh menzalimi makhluk. Bahkan seekor semut pun awak tak boleh menzalimi. Dia banyak mana sampai kau siram dan dia. Banyak mana sampai kau bakar. Tak boleh awak menzalimi makhluk. Minta izin dulu. Ialah mengganggu bananya, minta izin dulu. Baru awak boleh menyingkirkan makhluk. Itu pun hewan-hewan yang lain. Entah itu anjing, entah itu kucing. Awak tak boleh menzalimi. Jadi ada 3 perkara. Yang pertama, tak boleh awak zalim kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan meninggalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kedua, awak tak boleh menzalimi diri awak seorang, tetangga dan karib kerabat awak dengan ucapan, dengan lisan awak. Ya, dan ketiga, tak boleh menzalimi makhluk hidup lainnya. Ya, makhluk hidup lainnya banyak, hewan hingga bisa. Kemudian yang kedua, bapak dan ibu, dalam hadisnya, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitahu fastahduni ahdikum. Wahai hamba-hambaku, sungguh kalian adalah tersesat illa man hadaitahu, kecuali yang aku beri hidayah, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Fastahduni, mintalah hidayah kepadaku. Ahdikum, maka aku berikan kalian hidayah. Walai itu harian minimal 5 kali sehari semalam kau sembahyang, walai solat awak, layu minta hidayah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ihdina siratal mustaqim, ya Allah tunjukilah kami jalanan lurus. Jalanan lurus itu yang apa? Islamul kafah, Islam secara sempurna. InsyaAllah besok kita lanjutkan, ya. Habis akan coba. Kita tutup kajian kita pada pagi hari ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.